Temaşevanê hêja, bînê xweştevî, bînê xweşewîst, dema we xweş bê. Hûn xêr silamet hatin xelekeke nû ya tunduristî ser Kanal Rojava TV. Weke hûn dizanin roja pêncşembê dem sê piştî nîvro xeleke me nû heye, em bijareke tunduristî guftûgo dikin dixtorkî pîspor re. Xeleka me zindî ye, hûn karin tevlî me bin, pirsê xwe bikin ser mobayl û ser WhatsAppê. Hejmara telefona me 0992 197 323 0992 197 323. Her wiha temaşevanê ê me çopîn ji derveyê welat karin koda Sûrî zêde bikin. Hejmara wê 00 963 992 197 323 00 963 992 197 323. Malpera me li ser Facebookê li ser nêtê jî kê navnîşana me Rojava TV dot net. Ser Facebookê ser nêtê Rojava TV dot net. Û li ser YouTubeê jî kê herwiha zindî jî heye û tomarkirî heye li ser navnîşana wê nake adresa wê Rojava TV Rojava TV. Ser YouTubeê navê nake Rojava TV Rojava TV. Îro mijara me mijareke gelkî girîng e, mijara girêkên prostat yên baş. Bi zimanê erebî dibêjin de ewram prostat selîmê, bi îngilîzî dibêjin de benign prostatic hypertrophy. Ev rastî ev nexweşîke gelekî zêde li cîhanê heye. Rêxistina Cîhanê Tenduristî sala 2023 rapora xwe di meha Adarê de li ser giştiyê cîhanê got ku hejmara nexweşa her sal 90 milyon zilam mêr ev nexweşî bar çêdibe. 90 milyon kesê nû ev nexweşî bar çêdibe. Û li gor temenê mêra li gor temenê zilama 40 salî dest pê dike. 40 salî heta 50 salî ser sedî 50 ji zilama bar heye. Ji 50 heta 60 ser sedî 60. Ji 60 heta 70 ser sedî 70. Heta diye temenê notî bêje ser sedî 100 ji zilama cema çêdibe ev nexweşî. Ev nexweşî tişta baş tê de nexweşîke baş e, selîm e. Bes gelek tengasiya ji nexweşe çêdike û problema çêdike. Vê mijarê guftugo kim Doktor Kawa Dawud Musa re pîsporê nexweşê ê neştergeriya Pirgala Mîzê ye, bi erebî dijîn Ciraha Bewliyê. Karê xwe li bajarê Qamşo dike, borda Sûrî pêre ji sala 2023 ve karê xwe li Qamşo dike li nexweşxane xwe ya klînîka xwe yê taybetî û nexweşxane ê taybetî. Xweş lan te doktor. Serçava serçava doktor Rıdwan serçavê me û kanala Rojava. Gelek spas. Serçavê me. Îro em ê ser prostat biştexilin. Li prostat bi rastî nexweşê nexweşiyê gelkî pir in û gelkî şae in di mujtemeyê me de û ji dervî bajar jî. Bêtirê nexweşiyê wan bi ê mezinar çê bi zêdî 40 salî bi zarokar kêm in. Zêdî 40 salî sîwan iltîhabatê prostat bin, sîwan dixamet li prostat li hemîdê, sîwan seretanetê prostat. Tim û daîm zêdî emrê 40 salî çêdibin. Doktor baş em han ên ve va tiştê de baş kir xal bi xal behs kin. Pêşke tur ev lîvîke prostat çi ye? Cihê de ku de yani tu yani yani ev ğudet prostat ku erebî dijî. Prostat nesîcek ğıddî semawî lîfî di esfel mesanê de ye û xertûma mîzê el ihlîl têr derbas dibe. Ew jî cizek ji mîzê ye yanî ji xertûma mîzê ye. Ji ber wilo wextê dexamet li prostat çêdibe wek em li ser şaşê dibînin wek ew xertûma mîzê teng dibe fe tenganbûnê tengbûnê ji ji nexweş re çêdike wextê esnaa mîzê zehmetiya mîzê çêdibe yanî di binê mesanê de ye û binê binê prostat jî musteqîm heye cêg pîsî derdikeve el musteqîm الشرج يعني بروستات طبعا حجمه وي 2 سنتي ب 3 سنتي ب 4 سنتي كحجم طول مزنبوناوي حجمه ويني طبيعي كوزن 20 غرام بتر او وظيفه ويني اساسي جنبين سر وظيفه. تو تا بحسا كاري ناكي بكن اف تقو اف بروستات او بوريا ميزيد هندري بخوت هندري بخوت جدا خوش خود حسي بشكي بكي باش عليه بجشكي تماما او اعراض وی زود دست پێ دکن گاوا هەمە پچکی بنس نەخۆش رە التهاب تێ چێ ببێ یا مەزنبوونێک تێ چێ ببێ نەخۆش زوو بخۆت حسێ اعراض وی پڕن طبعا انا مە یەکۆ یەکۆ بێنێ ان شاء الله. تۆ چ کارێ vê لیڤیکانێکی vê غودا چ کارێ ناکی هەیە؟ کارێ وێ ئەو بخوا سائلکی افراز دکە سائلێ وێ غني بالبوتاسيوم غني بالزنك غني بالسترات يعني قلوية الحيوانات المنوية زيادتك آليكارية وەک em dibîn ser şaşê alîkariyê bi heywanat li menewiyê dike bi nutafire wextê derbasî rehmê pîrekê dibin ji bo texziya السائل المنوي في الطرق النسائية و ji bo herekiya nutaf jî zêde dike ew sailê ifraz dike ew gelek texziya wê heye fruktoz tê de yî. Yani nake ne debû ne mexzena. Ne mexzene na ولكن تفرز تماما سائل كي زيادت كي سائل المنوي خاص بروستات إضافة بش سائل المنوي جيبو تغذيان وطاف وحركيان وطاف الطرق المهبلية الأنثوية يعني. طيب ناكي اف چ نخوشی هەنە نخوشی بگشتین ها بحث نخوشی بروستات. نخوشی بروستات هكا كلبون بك جريك بن جانك فرجي تدشد من فرجي تدشد من بروستات اما بين يكو يكو التهابات الشعشي التهابات جي تدشد من التهابات حاد ومزمن. فرط التنسج البروستاتي يعني الضخامة البروستات. ضخامة البروستات الحميدة هي طبعا وسرطان بروستات هي. سرطان بروستات وضخامة البروستات طبعا علاقتها وشفتنا حريك نخوشيك الحالة. جور ام دبينن انا بروستاتي طبيعي. خرطومه ميزي بالا خبدي قاتيت فري وقتك ضخامه فيها نورمال تماما. يا دي راستي وقتك ضخامه شدبت طنقبون تشدبت خرطومه ميزي يعني تقدر تنجي جارنا تقدرتن على يعني بتمامي تقدرتن وشاغي جار ام دبين حصر بول بنخوش شدبت احتياجها قسطرة بولية دبي. حري بنيد صورته ده سردستي راستي أو جيدي سا طبيعي. دستي راستي أو إجا كانسر السرطانة نخوشيا بيست بروستا ده علاقتها وش ضخامة حريك الحالة. نخوشيا وان حريك الحالة طبعا. وطبعا التهاب البروستات هي. التهاب البروستات أو يا إجا أعراضه أم دبيجن حاد هي ومزمن هي. حاد حرارة سر نخوش درد كيف شواتا ميزي هي د مخبريا د تحاليلها د بيض وصيغه بلند ب سي ار بي بلند ب افيا ام جربن التهاب البروستات الحاد سن النشاط الجنسي. جم خورتا ترشد جم خورتا د ناف عمري سي حتى بينجي بيتر شد بجبر نشاطها جنسي بيتر هي. وطبعا علاجها وريدي هي وفموي حسب تحاليلها وحسب اعراضها وحسب شي تشتي بنخوش شد يعني. ومزمن التهاب البروستات المزمن نفسه حادة ولكن وقت نخوش هو إهمال لك إيجا دب التهاب مزمن. من هناك أو نخوش تواسيا جم زاروكي بتشكريني بريجو بري بالغ بن. قالكي نادر يعني تقريبا تشينابي يعني. همش قرطانية سن النشاط الجنسي وما فوق ومع تقدم العمر يجي نخوشية بروستات حرب حرب برطرد بن يعني. تمام خلكاما إيرو أم بحسا غريكي إيه باشكن. أبناكي أب شنو خوشي أبناكي يعني شو ما بقريكي باش يعني. ضخامة البروستات الحميدة أو عالميا جرد بين فرط تنسج في غدة البروستات يعني نسيجة بروستات بخوا بردبة ضخم دبة كنسيجة بروستات طبعا سببها ويني أساسي غدي صماوية غدي صماوي وقع مدبينن يعني جريكين بروستات اين باش. غدي صماوي. تستوسترون. التستوسترون عند الرجال هو السبب الأساسي في ضخامة البروستات. أو يعني وقت تغذية ضد بروستات وبروستات بشكل طبيعي. بارشك جي مظن بي. نقول شكي درباتي نقول شكي بيسا. نا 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 أو خو بروستات أنسجة بروستات قش مزندبن. شو دنيا عربيين فرط التنسج يعني. فرط التنسج تماما. طبعا أبيا فرط التنسج حميدة بغالبية نخوشيا وقت قارم خزعة جير يعني نابي بنجشير أبدا نابي. دبي بنجشير في حالات معين ولكن علاقتها وين شفتني. أو نخوشيك يعني أو نخوشيك أو نخوشيك يعني. طبعا ضخامة البروستات الحميدة أبيا حر بشتي عمري تشلي صالي بروستات 0.4 غرام بشكل طبيعي مزندبه. جمي راحة موكا. جمي راحة موكا ولكن إما حجم بروستات جمرة ضخامة البروستات جبونا خوش قش فين بكن نا بحجمه ولكن باعراضه يقدر تخينه ممكن حجمه يصد بيجي ولكن اعراض جينك حسبنا بنا خوش نا حسبنا بنا خوشينا ممكن حجمه يصد غرام بيجي يعني حشتي غرامي مزنبوي ولكن تا اعراض الجمنه خوش در نقصتي يعني نشواتنا زحمتينا وممكن حجمه بينجي بيجي بس اعراضه قلكي بربن يعني اما بصار اعراضه دائما غور قلت شنو جم خوش غازنات غور غازنين خوشين يعني. ترى نخش الجهاني حموكي هي بلابونا لك الجهاني حموكي هي وللدول المتقدمة بتر هي جبر تدعي انه الوارد البروتين الحيواني والبداني دور اخوك قلكي ليزه دفي نخوشيا هانده بروتين چقد هندر جسم دوك انا مثال خريطات بينن الدول المتقدمة جي قلكي بره واكثر شيء بيجن الهند وباكستان اف نخوشيا هان حري بر شائع الهند وباكستان يعني في شرق اسيا. بكجبو خو قريدة بخورنا وارج. خورنا وان تغذية وان توابل بيتر تدي توابل ورهنه. Yanî ev tiştê teqziya wan dora xwe dilîze û wîraset jî dora xwe dilîze. Wîraset dora xwe gelkî dilîze di nexweşiya dixamtî gelek heye li Rojava li Sûriyê gelek Li gor em li îyadatê xwe li misteshfeyata dibînin li vir jî li cem me jî gelkî şae e. Welakin li ser bêtir dermana têne alicandin. Yanî bêtir ser dermana fêde dikin. Derman bi hevarî emrî hemkî. Dibe emrî tim û daîm wê dermanê xwe bibe. Dermanê prostat wek ê dextê wek ê şekir tim û daîm gerek nexweş qut nekî yanî dermanê xwe nî prostat. Te girêdana vê nexweşî gelkî bi temenê mirov re heye. Bi temen. 40 salî 50 salî. Tamamen. Ew çi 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 mewlû bikir çi yani bêhtir. Ana li prostat wek me got piştî emrê çilî gor dîrasatê ana ê nih derdikevin piştî 2020 her sal 0.4 gram prostat bi şeklek tebîî xwe zêde dike yani li xwe zêde dike. Dewra hermonî jî dora xwe dilîze. Dewra hermonî dora xwe dilîze. Fil mudun el muteqeddîmê wek me got dewre bajarê pêşketî bêtir nexweşiyê prostat li cem wan heye ji ber texziya wan jî ne warid li protînî pir e kuhûl cem wan pirtir e ji bajarê din û tedxîn jî dora xwe dilîze. Tedxîn ew jî amilek ji emalê ji awamilê. Li gor temen heqê ez dê bi 80 salî wir de bêje bi zilama hemû kar çêdibe. Bi hemû yani gorana em bala xwe bidênê zêdî 80 salî ê zêdî 80 serê sedî not ji wan prostat buar heye yani. Serê sedî not û ê piştî notî serê sedî sed. Serê sedî sed bi prostat bi gişa rê ê temenê wan zêdî not salî. Her kesî xwe derman kê çareserî bike. Taban prostat yani gerek hemû zilam ev ya ke nasiha tibbiyê hemû zilam piştî emrê çilî gerek fehs dewrî senewiyen ji prostatê xwe çêkin bil îko cem textorê ji bo nexweşî ji bo penceşêrê jî ji bo temamen ji bo temamen ya ji tir pence Tu ev nekî çi sedemê nekin çima bikir çê dibe çima prostat wilo dibe girêk كسرطان ولا كضخامة؟ نعم إيه بحث إيه باش إيه باش باش أنا سببها أساسي جير هي معروفة عالميا شما بروستات ضخم دبي يعني ولكن وقت ما جو حر صال بصال مزنتر دبي يعني وأسبابني إيه غذائي جي دورا خد ليزن البداني دورا خد ليزة أه چقا التهابات وإهمال جي هب دورا خد ليزة دبي تشتهانده أه وەک ev sedemê sedema sereka nexuya bes tişt herî bitir wek bi erebî dibêjin dibê mechûlet sebebî yani sedema sereka nizan sereka nizan sedema nîne welakin ew jî penceşêr jî tamamen gelek esbabê ê wek dibê xêrî cem kê bêtir çê dibe yani cem bêtir çê dibe wek me got el-kuhûliyîn el-bedanî wîraset ê wîraset dora xwe yani di aîlê di wîraset hebe ew jî dora xwe dilîze. و سببها هرموني التستوسترون هرمون التستوسترون او جي سببك اساسي طبعا وبيتر مستقلبه وي جرد بين الدي هيدرو هيدروكسي تستوسترون او يقول هي او ايج تغذيه بروستات دي دفي ضخم دبي يعني تو كو غريداي بتشتكي انه ايج هيك شالاك وجالي جالي تفقرا وجنو ميرافا يعني جالي سكسي يعني انا نا تعلقتها الجنس والضخامه البروستات بهفتنا يعني بس موضوع التستوستيرون دور اخذ لي يعني بس هيك جمالك جموا زيد خوينا واد زيد اول يعني خوينا وان زيديه و نمنتظمه يعني زيد ابونا وين نمنتظمه بجسم يعني انتظام عدم الانتظام استقلاب التستوستيرون الى الديهيدروتستوستيرون تو غريدايه مالباتنا ده بتر هاجنكا مالباتنا ده وراثة دورا خود ليزة الأمجير بين السبب العائلي تدبينك جاري قباب هبة بلاو جير هي ببرار جير هي من الأقرباء الدرجة الأولى يعني أو جي دورا خود ليزة يعني وراثة والوضع العائلي السبب العائلي. خوارن خوارنا قدا خوارنا خلكي تجاه هيك دولا خوارن توش تخون قالك كبار شد بيت شي كل هيا جالي أنا توجاني عالميا أري أفيا أف اشتغالي قالكي يعني الجمجي هي وجدر في باجارجي هي إنه توجاني دورا خو قالكي أساسي دليزة د بروست ضخامة البروستات نا توجاني أعراض بروستات الجم نخش بيتر خياتي خيايتك يعني ولكن أو بخون سببنا كبهارات وتوابل نا او سببا ولكن بروستات بحث دي وكرم جوبك ولكن الجموان بيتر اعراض درت كم جبر ولو ام دبين بتمي بروستات اعراض ويج مرمهم من نحن نخن فات شاش بو عاجزنا جبو عاجزنا نقو او بخشيت نا او بخنا نا علاقتها وجتنا ولكن البداني والبروتين الحيواني او. Sebebek ji esbabay e welakin tewabil û nexweşiyê ê tûjanî na ne sebebin di dexamê de. Tu ev nakê te girê nexwe derman çi kişê dikin derman girêdayê derman û derman dihên zêdetir bibî. Elaqeta dermana ji dexamt li prostat tine welakin hinek dermanin hene gava nexweş dibi mesela ji bo nexweşînin dibin û prostat xwe jî war hebe îca eradê wan pir dibin. Nexweşiyê prostat war hebe yan ê glaukom war hebe çi nabe. Çê nabe vî dermanê. Nego ew çê dike ew pevre çê nabe. Çê nabe ji ber eradê wê zêde dikin û eradê wê xurtir dike yanî. Tu niha min te behsa nîşaneyên nexweşiyê kir eradê wê kir. Çi nîşaneyên vê nexweşiyê? Çi pê dehsê ew gotî nîşaneyê pêşî. Ana bêtir nexweşê me ginî em diwan dilahizînin bêtirî ge aciziya wan hene zehmetiya destpêka mîzê heye. Destpêka ku her wê mîz ki zehmetî heye fî bidayet el tebewul el teqtîş el bewlî heye. Wek ana di vir de ser suretê xuyayî el teqtîş el bewlî التبول على دفعات. Piçkî dike biçek sekinê wilo ye. في أثناء يعني أو قميص ذكي يعني دهندري تواليت بولا دكتور مثلا أم ortamê zêde disekine piştî du deqa dîstê yani. زير التبول على دفعات او التقطيش البولي الحاحية هي الحاح البول يعني انه نالحق حتى سر ريبه ممكن چند نقط سر يعني هنا تعدد البيلات الليليه والنهاريه جي يعني تعدد البيلات قال لك درت كابن تواليتي. قميص هندك جي بس هم درابيل بس اف جربن الحاحيه هي يجبر عدم الافراغ البول جمان شيد بمثانه مثانه مالميز يعني ببروستاتي نما كار فبروستات رهنجي طخم دبه وري طنق دك نما فالاد به على الاخر مثانه نما فالاد به هنك بيشك تيد دمينه فأو إحساس ميزي تمو دايم الجمنة خوش دمين إنه فا ميز هي وبالفعل ميز هي يعني جبر فالا بونا مسانة فالا نابي يعني. هناك ميز بوارد مينه دائما. دائما بوارد مينه أفياجي طبعا أو أمجد بن سومالي بولية بعربي أو سومالي بولية سببك أساسي أسباب حصيات مسانة تشيد بن جبر ركود بولية تشيد به ترسب شوارد تشيد به حصيات مسانية. نشان حمو قدا أو نشان هناك ميز بكرد بن أو يا نباش يا خراب نباد. خراب التهابات جي تشيد بن التهابات مسانية التهابات كلية ممكن استسقاءات كلوي تشيد بن جبر بإهمال بروستات. دمي داوي ده كان خوش. دمي داوي. تور چه علاوه نسکرا وی نخوشی یعنی نخوشی او نخوشک هات او نشان جمن. می چه اری متکم ناس کنو او نخوشیه ولا كلبونه ولا كفرن. انا القص می چیروکا وینی آگوی اوشت مرج شرح دک يعني نو چه پیرشید بالمالي او يا مرودجي وقت بدوجه نوفاني بروستات ضخامه هي يا التهاب يا چيكه طبعا ضخامه البروستات حراره شيناب تجاري حراره تجاري بنخوشار شيناب الا التهاب هبه. فحص البول مهم قال لك ايكو للجهاز البولي بشكل عام وايكو بطن وحوض جي مهمه. المس الشرجي طبعا نخش هنا فيا رفض دكن ولكن اجراء قلقي مهم يعني مس الشرجي جبر مس الشرجي جاري بالصدفه اكتشاف دبي انه قساوه بروستات هي ممكن يعني نضخامة ممكن سرطان بدي بنجشير بنقري ايوه تماما تماما. وتحليلك خاص هي مجرب المستضد النوعي للبروستات PSA او جي قالكي مهمة في اجتهاد طبعا PSA غالبا تحليلها PSA ضخامة البروستات الحميدة بالناب بترت سرطان بالندبه PSA. كون هاوين اثرت بحساب PSA كرا هناك prostatic specific antigen هناك يعني خاص بالبروستات بوي جريكي بروستات تماما. ايه جريكي باش باش ولا تشاوي هناك يعني لنا او يعني ايجابيه كازي بيجي هي دفي وقت جابا بلند به جاري بلند بيجي بس نسرطان وقت شنو خوش بلند بدو هذا نفنجش يعني. تماما. التهاب البروستات جهبه او جي PSA بلندك گاوا پشتی مس شرجی دکتور خلالا مثلا پشتی گرک نپشتی و حتی 15 روزا مهکه پشتی و گرک PSA چک جبر المس الشرجي بخوا PSA بلندك تركيب قساطر بوليه هبه بري و بروك دروجا مثلا جماع جماع هبه بيركاويره القعده الطويله اوكي شوفيرتي شوفيرتي بسكليت او جي PSA ممكن بلنبه. والاهم شيء انه PSA طبعا بلنبه جرك اول تشتمبي فكر انه سرطان حتى يثبت العكس. شخص من هناك تو مثلا هناك دور شخص يعني normal حتى تشاراجي normal. كنجي فيجي ترسيم يعني باشا. Taban di nav çara û deha de eweya em jê dibên dibe eveya meşbûh yanî ne ekîd ne ne ekîd yanî em nizanin bê ev seretanî ya ne seretan e. Wê çaxê gerek mere xiz'a bibe. Xiz'a min el prostat bixaze el prostat taban veya gelek tarîqê wê hene. Nexweşî dixwibin dû divê nexweşiya girêkê baş na? Di girêkê baş dibilin na bi galîbin. Rûniştina zêde de terkîb bi qesterak bewlî hebe yanî ey red li prostat wê bilind bibe bêsa. Bes ya pençeşîrê gelkî bilind dibe? Gelkî bilind dibe galîben zêdî deha. Şara mes zêdî deha. Zêdî dehayî galîben. Zêdî dehayî û çiqa bilindtir dibe çiqa menato hala seretanê pêşketî ye. Tu hemê êne ser îko te got. Îko de jî xuya dike prostat. Temamen îko xuya dike. Ew çi dikarî fîdê bidê nexweşî? Ana îko bêtir hecmê prostatê pêşme dike. Tecanis li prostat bê mutecanis ne mutecanis e. Kîja fes ji fusûsê prostat dexim bûye. Prostat hecmê wê bi debit taban bi qiyasata ser îko xuya dike taban. Wek ana min li vir dibîn eva li binî eva nuqteyê zehrî li ser in ev prostat e taban hecmê prostat. A jora wê mesanê ye. Taban îko yanî nerînkê didime ser mesanê jî bê çiqa mesanê teebî ji ber vê prostatê. Mesana me giyayê hedekî teebî ye, giyayê hedekî hîn bi prostatê karî ya nikare ev ya giş di îko dixuya dike taban. Û a ehem jî ji me re ino tecanus li prostat di îko dixuya dike ew jî me re diwecihîne ino ev bêtir. Hemû wek hevdû bê prostat tiştekî pêş wek ana wek veya ev dixam di prostat hemîdê veya a başî ye. A tu tecanus giş rengê wê yekê yanî. Karê pêjike her dem te mecene mezin ba mestirine bû. Eveya taban muraqebê dewrî ye her salê gavek dexam di prostat hebe gerek alel eqel senewiyen nexweş mutaba xwe bike cem textorê xwe yani. Tu te behsa xuza kir nexweş hemû xuza ji were zima bitin biyopsî tu bikişînî. Na gavan BSA bikişînin ana ey nexweş muraca le ew yanî cara yekê çû cem doktorê xwe nî cîraha bewliyê ji bo şîkayeta prostat gerek textor BSA jê bixwaz. Tehlîla prosta BSA ji nexweşa hema êgê Texam prostat Teqrîben ana haliye nebû hayîna yanî belkî bi 60 70 hezarî li Qamişlo heyî û mutwefir li heme mexabira û netîceyê wan baş in yanî gava ge tebîî bi normal bi xelas veya îtîbar di bi dexamet prostat Hemîdê kare her sê sala ji xwe biîdîne pênc sala tim nehewcî xizatê na. Ema gava ge bilind be wê çaxê îca gerek me re nexweş ir bêje nomune veya bilind e ka em biekidin ji bo mewduê xizayê. Tu niha me nexweş hat xwe cem textor lê meyzand û îkojî ew pêsayî şekir derket normal bes derket girika prostat ya baş bêre. Çi çareseriya wê çi dermanê wê çi ye? Çareseriya wê ewel xet lil îlac nû nexweş dest pê bike bi dermana. Îdafeten ji bo ana hemiyê xîzaiyê heye em ê wê jî qala wê bikin. Dermanê prostat gelkî dîrasatê nih çêdibin sal bi sal pêş dikevin di prostat di yanî. Dermanê prostatê esasî hasirat li elfa ne em jêr dibêjin. Hasirat li elfa ew jî gelek xetê wê hene ê întîqaî hene û xêr întîqaî hene ê mineqan bes ev ji prostat re ne. Herb herb pêş dikevin wek me got. Bêtir ana meşhûr di nav xelkê di kardiyosêr e ew doksazozînê yanî ismê dewaî. Tamsolozîn, Tamsomax xelk giş nas dikin û Brandosîn jî heye, Sîlodozîn e. Taban ewaya jî gerek me re ji ê cir'atê kêm bibe liş û hêdî hêdî wek silemê me re nexweşa pê baş dibin yanî. Nexweş pê baş dibin û eradê wan pê baş dibin. Nexweşê taban baş nabe weya îca îlaca yî dibe bi dûr e. Karê do pewre dî to di dermana pewre bidin? Na dermanek timî me re dermankî di. Û bi cir'ak muxeffed û hêdî hêdî mero bilind dibin. Xwedayê Xwedayê nexweş ne mistin heye ya weke te ba karduşî te got heye mîlgramek û du û çar heye. Ma tu her gor nexweş her yek gor eradî wî eradî wî meselen eradî ne gelkî pir in ne gelkî xurt in. Baş bû baş. Baş e yanî bi ser eyara yekê baş bû xelas wê ser berdewam bike heta wek dibê muracea bê biner bê ino eradî. Tu xem rojê careke tên careke. Rojê carekê xalîben em berî xewê didin van dermana. Ji ber bi rastî wek vê dermanê pişek eradî nîcanibî hene. Weke çi? Hibût dexit çêdike. Ji ber wê hibûta dexit jî pişkî dewxa bi nexweşar çêdibe. Ji razê çêtir hene. Ji ber ji berî razanê bi nîv saetkê saetkê me re ji nexweşar dibêje bibin ji bo piştî wê razê ew dewxe wê sibehê rabe ew dewxe deri ra zaten yanî. Va dermanê prostat piçûk dibê tişek? Na eveya rê li pêşiya prostat fire dikin. Ew rî xertoma mîzê xertoma mîzê fire dikin ama prostat xwe biçûk nakin. û te got te got nexweşî baş e yani ne pîs e. Ne pîs e. Ev dermanî bêre bin heta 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 sax e. Heta sax be wê vî dermanî bibe. Ji ber wextê gi bisekine dîsa wê prostat dextê li xertoma mîzê bike wê dîsa teng bike wê eradî vegerin wek berê. Ez xweş nas kirim ev derman ne got girêkê dihilênê bes rê divekê jî. Rê ji pêşiya mîzê fire. Bisekinê wê lê vegerê. Wê dîsa lê xweş dibêjim duyaxê me heta hetayê wilo ne. Ew wek dermanê şekir e, wek dermanê munezimiyatê siker e, wek ê gudê wek ê dil e. Wek ê dil e yanî ne ne tirsa wê tune. Dibe heval Dibe hevalê nexweş e. To niha nexweş hinek girkî xwe tê girtin carna jê ew xirtûmê ji war didin. Qestera bewlê yanî. Ew ji kê re pêwîst e ji kê re. Ana bêtir wextê nexweş esir bewlî pêrçe dibe hesir bol pêrçe dibe nema kar mîz ke. Em re li ser îkolê dinere gi mesanê li cem wî malmîzay gelkî mîz tê diheyî û nema kar mîz ke. Wê çaxê mêre qestera bewlî datîne. Qestera bewlê jî ne tim û dayim ê bihêlin. Du roj in sê roj in em ê deynin û esnaa wê jî wê dermanê xwe nîbrostat bibe dûr me re raciyê yani. Tu ev nexweşiyê ku girêk dikeve cihê xirtûmê bi xwe de yani qulayê dikirî. Bidê tû ara misin nebidin. Weke bijin kurtaj tecrif ji çê. Tecrif. Ew ji kê re pêwîst e û şû çê dikin menakê. Em yani îlaca cîrahî bi sîwan cîrahî ya tenzîrî kengî me re dibe û gava giderman nema fêdê li nexweş dike. Yanî wê me nexweş wê dermana biceribîn xeta ewil û xeta di duwa û herb herbê derman jê xurt bikin. Giya hedekî nema kare ew derman fêdê li nexweş nema wê çaxê ca em tên îlacatê ê xêr dewaî wek tenzîrê yanî TURP التجريف عبر الإحليل طبعا tenzîrê ve tenzîr ne birîne birîn tê tineyê Em derbas dibin ji xertûma mîzê wek ana xuyayî ji zekerê nexweş ji xertûma mîzê em dirin cem prostat û hêdî hêdî em tecrîfê dikin. Dixeritin xeritînin. Em dixeritînin heta teqrîben prostat giş dibe wek cewfekî mehfeza wê tenê dimîne teqrîben. Bes ew ensîcê prostat giş tên rahiştin bi tenzîrê. Tu piştî vê çikanekê nexweş karî zaroka bênê ji aliyê jin wêratî ve. Ana piştî piştî tecrîfê piştî tecrîfê mewduê încabê kêm dibe ji ber xidet li prostat bi xwe gelkî muhim wek me got sail el menewî re a di dwa tiştek çê dibe em jê dibin qezif raca. Avayê pir baş de yani sail el menewî nema derdikeve pêşî de dikeve bi kîskê mîzê de û bi dûr bi mîzêr tê fe yanî pişkî mewduê încab kêm dibe yanî. û ji aliyê mîzê ve wed'î baş dibe. Li aliyê mîzê de serê sedî not ji nexweşa wed'ê wan baş dibe. Tişkî dijî heyî gelek ji nexweşa piştî tecrîf li prostat gelek nexweş dibe em çê nakin ji ber enanê çê dibe yanî itirabat bil intisab li zekerî û li qedî. Xwestina jinê namê. Elaqeta wan ji hev tune yani. Elaqeta wan ji hev tune. Tu namê hinek jê dibe wala bi lêzerê şewtan ew carna her duyî jî hinek tê bi lêzerek jê dibe ava bavê bi xwe. Îlacatê wek me got ê tenzîra prostat gelekî ana herb herb pêş jî dikevin yanî ana ewil a kehreba bû bi dû re bû a tebxîrê ser wek buxara avê yê şewitandin bû ana haliyen wek me got tecrîfa prostatî kehreba ekter şî meşhûr e. Û a leyzerê ev nih derketî. Taban a leyzer ev ji 2015 de teqrîben dest pê kirine bi leyzer. Bi rastî li cem El Qamişlo tune a leyzer. Gelekî îcabiyatê wê hene. Nezif gelkî kêm tê de, nezif piştî emeliyê teqrîben tune yî. Tên şewitandin rehê xwînê. Û rehê xwînê û ew ensîcê prostat giş tên şewitandin. Bes teklîfa wê pirtir e. Teklîfa yê gelkî pir e. Her Şamê wa heye. Li Şamê heye welakin teklîfa yê gelkî pir e. Bes ji eva din çêtir e yanî ji eva din çêtir. Te ve behs dikin du hinek jê ku bi hilma avê buxarê. Buxar ew jê kevê nake? Ne eweya bi buxara avê wek heraretê ye. Eweya îtîmada înê esasî ser heraretê. Heraretê wek Ew ji diriya yoroskop e, ew jî ew jî tenzîr e. Ava germ derbasî ma el muqetter el saxin cidden zêdî sê sidî teqrîben herareta ye. Taban nexweş mixeder pê nahise weya prostatê dişewitîne yanî ji bo wilo di jêr bên tebxîr. Tu pirsek heye dibêje navê min Usvê Hemoş Qamişlo. Dibêje ev ez derman dixwim ji bo prostatê û pêrê ji dermanê ê tansiyonê dixwim ez gelekî gêj dibim. Ev çi çi dermana dixwe? Dermanê ji bo tansiyon ji bo dextê jî dixwe û dê prostat jî dixwe dê gêj dibe gelekî pê. Sî tafizin pê. Dermanê prostatê ge fî hal gelkî giran bi ser wî û dexta wî dadikeve gerek nexweş yanî mutabean. Dixtorê xwe nî dil bike ya wê ew ê ciraatê xwe bihed yanî eyara wan eyara xwe nî ê dil û eyara ê Tamsomax bi hev re biqarinîne ji bo wek dibêje Yani her du pevre tansiyon bi hev dadixin. Her du jî ji ber a Tamsomax jî ê dermanê prostatê jî dextê dadixîne û dermanê dextê jî dermanê dextê dadixe fe dexta yî bêtir ji Divê mato ê dil jê. Doktorê dil gerek biedilîne û fî hal nehat edilandin em ê ê doktorê bewliyê bera jêr Tamsomax biedilîne. Ton hemê ine ev kîjan xweş vice pêwîste jê neştergerî nûzikî vekin prostat hemû kêlên. Ew ji kê re pêwîste ji kê re lazim. Ana bi rastî alemiyen nema mensûh pê. انه استئصال البروستات بالجراحة نما قلكي منصوح بي جبر تجريف حمه تجريف اوك انا قام سورة تبين تجريف تنظيري حمه بروستاتا كارهلين حموك چارسر کرنه. كارهلين ئا جراحة جبر بێتر برین تێدەی برینایە مەزنە اضطرار دەبێت مەسانێ ژی پێرڤەت کە حتا بروستاتی راجي گرانە گەلێک و اختلاطات وێ پرترن ممكن سلس بولي چێ ببێ يعني ممكن نەخۆشی جا بێ حەمدی خۆ يعني بێژ بەرخۆ بۆی میزوەرە ئەڤ ژبەر بروستات ژی پشتی وێ معصرة البولية المخططة الإرادية يعني آج مرو كارميزا خو بقرة. أو جي خراد بي. أو جي خراد بي عمليات جراحي تقول يعني اختلاطات إنه أف تشتي شيء. جمدين خدا أبنا خوش أبا نشتري بشي كيم وبري القام شو قالك هو. أنا حاليا بيتر خلق تجريفي سر على الجهاز. سر تجريفي. ترى همين سر تقول أبنا خوش حتى ساعة. خوش حتى قلت يا كرت تجريفي الشيكي او جي بيردوني حتى ولا كيم بيو. نا بشتي تجريفي تشيك تدبش درمانات قره تنما درماني بروستات دبي هيدي هيدي جاب بروستات تا چتر دبي ميز چتر دبي مساني بيتر ده اقلم في بروستات مي انسان ودقر طبيعي يعني. تونا قريدان هاي ابنا خوشيا غريكي بروستات اي باش دبنا باش من بنجشير انا خوشيا باش خيوادي او جي يعني عالميا كور دراساتها يعني ايه ضخامة بروستات حميدة بيرة ممكن بسرطانات ولكن علاقتها هوني مباشر بهفتنه يعني. هر یک نخوشیک باشقه. هر یک نخوشیک باشقه بيتر سرطان بروستات العامل الاساسي جير وقت ما جو التقدم بالعمر 8 انسان يعني چقا بيش انسان پیش كيف ممكن سرطان بروستات بيتر بيرچه ببه وموضوع وراثي دور اخذ ليزه بشكل اساسي. نخوشي نابه نخوش هذه بلكي وكا وكلي جنب جنا يعني علاقة صديق جنابي لا ممكن سري صديق ببه ولكن نا علاقتها وان مباشر بها هي يعني جبونا خوش خوانا ترسينا انه والله ضخامه بمر هي معناها بلكي بشي صال كي بشي صال بسرطان نا او نخوشي هروا او نخوشي باشا حتى باش باش. تو همین شوی که خو پارێزی ژوێ نەخۆشی بڕۆستات واناکەین. ئانا پاراستناوێ بڕاستی هەموو ئەو ژگرێکە. ئانا بێتر الإنسان قەلەو بک خۆ زعیف بکە مثلا بێتر سەوائلێ پڕ باشن گەلەکی تەغزیا باش تەغزیا بۆ بێن بروتینە حیوانی گپڕ خواردنێ دەمەرە کێم بکە. الافراغ الجنسي المنتظم يعني وقت بانه الجماع المنتظم او جي باشه، الافراغ البولي المنتظم او جي باشه، فيكي زيادة بك، خضرة زيادة بك، جالية المجر بنشا الكحول، كحول يعني مشروبات كحولي كيم او جي بروستاتي يعني جي بروستاتي نباش، تدخين جي نباش، تدخين جي نباش، تدخين او جي اعراض بروستات خردكن يعني بروستات اصلا متضخم بالجمع وتدخين نخوش مدخن به اعراضي بي بيتر زلال. ما تشدستي نخوش دكار بي قلو نبي قلو نبي گوشت كيم كيم شكل گوشت خو كيم بكو خضروات رياضه قلكي دورا خد لي زد بروستات قلكي باش الرياضات القعده الطويله رونشنا دودريج او جي بيسج بروستات اوكي اجتنا ترميلا وانا او اجتنا ترميلا تو بحث كنت والله ام تشي قريب بيجي والله ابي ميزا خد هند والله ميزا خوش كي مثلا سميج دقري الصبح حتى يبارح تعال ابا بيس طبعا او جي قريدان بروستات راه ولا مش او شديد يعني ابا يا يعني او تعويد وعامل النفسي جي دورا خد هنا كانوا يقولوا عودي ممكن خجل اجتماعي زاني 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 ستيفان نباش آلية طبي نباش جبر او ميزا قد هندري مسانه دمي ممكن التهابات شيك ممكن كفرات شيك ممكن تعديل قرشك بك اوه قش دورا خود ليزه انه نباش نابه سوا خوش دك جرك الفراغ المنتظم للتبويل ها بقى. تر همين علي خوارني بش خوارن هنا دهيلن تيمو تو بحث كنت قلت شيء توج ناهل عشا جنينه. ايش جنينه ولكن اعراضها زادتك. Eradê prostat zêde dike. Tewabil, buharat ne baş in. Qehwa zêde ne baş, kafeîn, munebîhat, kuhûl, tedxîn evana giş ne baş in û bi şekil am şekir jî dijminê prostat. Nexweşê êgê nexweşiya şekir jî pê re bi ew jî eradê prostat pir dike, iltîhabatê prostat pir dike. Yanî nexweşiyê şekir gerek meriv xwe şekir jî biparêze. Û wek me got tiştê baş xudrawat baş in, masî yanî goşt ê masiya baş Goştê spî baş e. Goştê spî baş e lakin ê sor lihûm hemra. Mirîşka jî baş be. Ê mirîşka jî baş e. Ê sor ne baş e. Ê sor ne baş e ji prostat re. Ji prostat û ji cisim şekil am ji kolesterol re be, şuhûm re be, şekil am lihûm hemra ne baş. Hêkê kelandî jî baş in jê. Hêkê kelandî jî baş in û xudrawat wel fewakê. Ji ber fewakê fruktoz tê de û kêfa prostat ji fruktozê tê ye. Vê tişê şîrîn, tişê şîrîn ê xwezayî xem nake bes ema tişê şekir wana ki. Şekirê ev ê siker taam ev ya dijminê prostat dijminê cismê mero gişî ye ji ber şekir me re çêdike. Durnamê ên ev te got heke kesek prostat pêr çêbû wê çi pêr çêbî pêşe roj de heke xwe derman neke yan Ana ge ihmal ge ihmal hebe mumkin hesr bol çêbibe. Ge hesr bol çêbibe tadel gurçka dibe, tadel mesanê dibe. التهابات pirtir dibin yanî mumkin heta ihtiyac bibe îca di vê halê de her misteshfê û îlaca misteshfê bi û qesatir bin mumkin qisûr kulewî heta çêke ji ber ihmala prostat gelkî mutedexim bi û ihmal bike mumkin qisûr kulewî û istisqa kulewî çêbibe yani. Cana cem vaz lê mezin dibên xutê hatine nexweşxana Hinek tên gurçkê yanî mîz bar maye heta gurçkê wa jî kê giş bûne mîz. Vayan jê bi istisqa kulewî sunaî canib qusur kulewî had mumkin bi van nexweşar çê bibin mumkin bi haceta xesîlê bibin lahiqen gava ihmal gelkî pir bibî yani. Weke nexweş dermanê xwe vexwê û emrê xwe hemû kî demnakê. Tu problem pêr çê nabin. İnşallah tu problem pêr çê nabin. Xasten gava tim û daîm muracaat textorê xwe bike û ew textorê xwe muteawin bin bi hev re inşallah yanî ser îlacê dewaî gelek ji textor nexweşê prostat tên alicandin dewaî û tu bi hacetê cîraha û ne tecrifê dibin ebeden. Doktor ez pirseke ez dikim ji bo xelk zanibê yani. Ji bo alim zanibê prostat cem jinanî ne ji bo tê cara Prostat na. Ne ji bo em tê tişana ji bo xelkê re biştalna. Prostat cem zilamay feqat. Mêra tenê heye. Cem mêra heye cem cem pîreka tune ye ebeden. Heke problema ê destavê hebin ew tiştên dîn e. Ew tiştên din in. Ew cem pîreka iltîhabatê bewlî ne, iltîhabatê nîsaî mumkin çêdibin. Îca nexweş in digot temam mezin digot prostat mir. Na prostat cem jina. Cem mêra tenê. Prostat cem mêra tenê. To cem te got vî de vî zemanî de cem heta xortayî jî çêbû girêkê baş. Ew çi sedema nake? Ana sedema wê bêtir yanî bi şekil am em dibînin texziya xelkê bûne ser muelebatê cahiz, texziya alemiyên yani texziye seyî bûyî hemû nexweşî ma bi xortar çêdibin yani ihtişaatê qelbî jî mal cem xortar çêdibin ev celtat wek dibêjin prostat mal cem xortar çêdibin gelek şekir mal gelekî cem xortar çêdibin dağıt jî mal cem xortar çêdibin ji ber yani alemiyên texziye telewus dora xwe dilîze ev ya dora xwe dilîzin di van nexweşiya de. Tu niha min pirseke taybetî li gor nêrîna te li tê niha rojava bû saleke te li vir kar dikî. Cem ev nexweşiya ya penceşêrê û ya girêkê baş. Rêjeya gelek e û li hindekên çawa ye? Ana bêtir li cem me a baş e. Yanî serê sedî ez dibînim belkî not zêdî notî jî ji nexweşiyê me nî prostat a baş e. Girêk hemû girêkê baş e. A girêkê baş in. Bêtir êgê seretanat in êgê gelkî mezin in bi emr em dibînin emrê wan 70 sal in 80 sal in. Yani berê gelek nexweşî buar hene yani dağıt buar heye sikerî buar heye em dibînin carê seretana prostat jî buar heye. Bes taybet kêm merjaya û xwe cem xorta ji binî Cem xorta kêm kêm gelkî em dibînin seretan prostat. Tu çi ser şiddeta ji nexweşiya prostat xwe re şiddet taybet la bikişî. Ew programê de. Di ehem şî inu sewail a di dua piştî emrê çillî 45 gerek muracaa textor bike welew li merre wahîdê bes nas bike inu ji bo ne mutefaci bi prostat ew ew yani berî gi prostatî dexem bibe ew zane bi ser îko prostatî çi wedeyê wê ev e taban gerek hesren textorekî jêr ya textorê eşea ya cîraha bewliyê ji xwe îko çêke wekî din yani el sihha el ammê qalewbûna zêde berê zilama hemû kar vê nexweşiye. Her çiqa temenî mezin be bar çê bibe. Tamamen tamamen. Û çiqa yanî el-îlac el-fîzyayî gelkî muhim e. Yanî wek me got riyada bi qelewbûna zêde çi yanî nebaş e, şihûmê zêde nebaş in ev ya taybet ji heme ji heme nexweşiyan re. Xêrî vî ji xêrî jî kî nebaş e. Gelek spas doktor saeta te xweş be ser va zêyeta. Ser çavê min, ser çavê min gelkî kêfxweş bûn bi vê heleqa we û xeleka we ser prostat û inşallah xelk û xelkê me giş fêde bikin inşallah ji vê ji vê muqabelê. Saeta te xweş be. Sağ be, sağ be, sağ be. Temaşevanê jî heta pêncşemba werê dem sê piştî nû xelekeke nû ya tunduristî li ser kanala Rojava TV bên di xêr û xweşiyê de dema binê xweş bi xatirê wan. Gelek spas. Saet xweş doktor. Saeta xweştir, saeta xweştir. Selam.